Anij ejeḷā ke elōñ kọọn aelōñ kaṇ reḷḷap kab men ko rej kōṃṃan būreto im piteto im aolep men kein, ak ekar jab kaddeki ilo Ṃajeḷ in ad. Kōnke rejekkar ñan mejatoto kein ak ṃōñā ko kijer kein jān Anij, ri kōṃanṃan eo ad. Kiiō ilo mejatoto in kiiō jenaaj kajjioñ ṃōk kalimjek ta aorōk in bōb im kakeememej doon kake. Eḷaññe ej iien bōb, rūtto ro ad rekōn kōjparok bōb im jab jerwaane. Rekōn okattok bōb eo, ej ṃōj in aō umlepe, kilọki, im atiki, eraki ṇa ilo jad, im kōjeeki, ñan iien eo relukkuun ṃōrā, relimi kōn maañ ko, im kanooj katiljek aer lukwōji, bwe dān en jab deḷọñ ie, ak lukwōji kōn eokkọḷ ko aer. Meñe rej pād iuṃwin iiō im iiō kab iuṃwin wōt, im ilo dān ke rej ejjerakrōk kaki ilo meto kein, ak rekōn jab jorrāān im deḷọñ dān ie. Kōnke eṃōj aer lemlem ilo juon wāween eo etiljek. Ekwe, ālikin limi mokwan kein rej pād iuṃwin iiō, emaroñ 2 im 3 iiō ḷọk ñan 10. Juon in wāween Alele program ej kakeememej kōj etke jej jab kōṃṃane rainin. Eo in eṃṃan limi ke im kōjparoke ñan raan ko relōñ rej pedotok bwe en maroñ kajubūruon nukun eo im baaṃle eo ke kōtḷọk bwe en daan bwidej im jokeḷọk ilo bwidej. Kāālōt eo epād ippaṃ ak kapilōk kein jān Alele rej baj iwōj wōt. Kein karuo, jej barāinwōt kōṃṃane bōb ñan jekaka. Jekaka emaroñ pād iuṃwin elōñ allōñ kab iiō. Kilen okattok im kwe ilo iien eṇ ej emme ewōt. Kwe im kōjeeke ṃae iien eo eṃōrā, kwōlimi, ejja bar kōn maañ in wōt. Im likūti. Joñan an ṃōñā kein eṃṃan kōṃanṃani im tōṃṃeer ilo iien wōt. Eḷaññe ewōt iuṃwin ruo im jilu allōñ, kwōmaroñ jab kōjọjọ kijeek bwe kwōnaaj kwaḷọk wōt jekaka eṇ im kanne bōjọṇe im ḷak booḷ. Kwō kanne bōjọṇe rājet kōn jekakin waini. Ej ṃōj in ak kwōj itoitak im ṃōñā etetal ṃōṃōñā ñe jān jinoin ñan jeṃḷọkin. Juon in wāween ta enana ke ejjeḷọk jāān eṇ ewōtlọk ak kwōmour iuṃwin elōñ raan, kwe kab nukun eo aṃ jān wōt jekaka. Im bōb ejjab kwaḷọk wōt ṃōkōṇ im jekaka, ak kwōbar maroñ kōṃṃane ilo iaḷ in kalọmūrmūr, joanroñ, ṃōkōn dada, ṃōkōn dul, peru, im men ko wōj relōñ rej waḷọk, iiōk ko wōj renno tata rej waḷọk jān bōb. Eṃōj ke aṃ kar baj jijet im kōḷmānḷọkjeṇ bōb 47 tokjān ke? Ijeḷā 100% i Ṃajeḷ in kiiō ejjeḷọk bōb. Eṃōj an ajri ro nejid jekraik bōb ko wōj im kọkkuri, jet raar tili, jet rouji im julọki, ak ilju im jekḷaj enaaj aikuj bōb. Etke jej jab kobaḷọk ippān uṃare peid im kallib? Wōn eo ej dike ad kallib? Inaaj bar kakeememej kōj ta eo Anij ear jiroñḷọk Adam im Iv ke ear ba, kōn wōt men eo kadu in turin mejaṃ, kwōnaaj lo jeraaṃṃan kab aolep men in kōttōpar. Ejjab meḷeḷein naan in uṃare peid ke? Eñin meḷeḷe eo eaorōk im eṃwilaḷ, ak kōn ad jab kea, edik ad bōjrak im kalimjek ta ko rej waḷọk ipeḷaakid. Jen jab kōtḷọk bwe rūtto ro rekar jab katak jeḷāḷọkjeṇ ko raan kein ren kapeel jān kōj. Eṃṃanḷọk ñe jekapeelḷọk jān er. Enaaj alikkar ñe jej eṃṃakūt 15 jiṃa tikri ṃaanḷọk jān jeḷā eo aer, jenaaj armej in kallib. Jenaaj kōjparok ṃōkōṇ, jenaaj kōjparok jekaka, jānkun, bwiro im men ko eierḷọk wōt. Im eḷaññe ewōr iien kwōle, ejjeḷọk ad ate jān. Rainin, ilo ṃool, bukwi bukwi complain rej itok jān outer island, kijjien kwōle. Eḷaññe rekar kōjparok mā ko ilo rak eo ḷọk, en kar wōr ke wāween in? Uwaak eo ejjeḷọk. Im eo kein karuo ejjeḷọk jāān eṇ ṇa kar jako. Ak kōnke jej jab armej rot eo ekkā eo me ettoktok pein, ekwe, eñin jej Aikuj ej joñe kōj iien otemjej, im kōj armej in aikuj. Jej keememej wōt ilo iien ko remootḷọk, president eo an laḷ in ad, ñe ekar katakin kōj kōn juon ennaan im inaaj kajjioñ quote e ñe ikeememeje. Quote, naan eo ej ba, jen jab armej in uññar. Uññar wōt, ak eṃṃanḷọk ñe jej uññar ippāer make. Unquote. Ekwe ij ḷōmṇak naan in juon naan kileplep, eḷaññe jenaaj tipdiki, ekij kōj im ejjeḷọk juon men enaaj jeer jān kōj aolep bōd kein im jeer joñe kōj, kōnke kōj jej jab armej in jeḷāḷọkjeṇ im kōjparoki ta ko ṃweied kab kijer jān Anij. Eḷaññe jouj ar jirilọk im bōd wōt kōn ṃōñā ko rej itok jān aelōñ in pālle kaṇ. Ekwe, Alele program ej bar juon alen kōjepḷaak kōj wōj likḷọk ñan bukwi kab taujin iiō bwe jen kalimjek wāween aer kōn kōṃadṃōd im bukwi im jerbal kaki ilo rainin. Ekwe, kōnke ekadu iien in, jenaaj bar itok ñan mejatoto in juon iien kōnnaan in wōt kakeememej kein. Ak jelukkuun jeḷā bwe men kein ṃweied jān Anij, rej jab men ko ejjeḷọk tokjāer. Im kiiō Alele enaaj eṃṃakūt im wōnṃaanḷọk wōt ilo program in ad, āinwōt ke wiik in laḷ, jenaaj bar kakeememej doon. Innām, ṃokta jān ad itok ñan kōjjeḷā ko jet, kab bar roñjake ainikien kōrā rein ṃōttad, ekwe jenaaj kajjioñ ṃōk leḷọk iien in ñan Jiketōmlā bwe en kōpeḷḷọk al in me ekar obrak kōn kajjitōk. Im koṃ naaj roñjake ṃōk ṃokta jān an peḷḷọk al in. Nōṃba 1, bwe ṃōḷo in en peḷḷọk